nagimas ko mga sulto pun dahil din eh. Gan anak da ni si kayo ni gan anak da. Talaba nga makapa. Waray lagkat katay na kun si kayo. Sayang anak nakaalat tinay. Tamo nga kanan da iti kakabsat at amo dala nga kanan kat dagijikwan iti dadakkel. Jo oyster nga makuna. Dahil tigamin ka, di ba, wild. So, ati jay talabata yung yun, di ba? O, di may ikan ti suka. Tamo, dala nga ka na, di may ikan ti lemon. Pang sauce. Wow! Kaya po, nadalang ko mati kampit ko. Ano po na nga, pag-ala, ikan. Ala ni, nagatupay gayam ti babasit ni, kas ti gayam ti ko, kas tagit itlog da ni, Wow! Sayang. Next time to nga pa nag-itoy, mangitubot taktikwa, pagalang talaga, inisupok. Pilitak man nga ikatan. Narigat. Ala, pero stoy at datikwa kas alintana. Grabe. Nagado. Oyster everywhere. Wow! Alaba. Wild nga oyster. Baka mabasnak ng manino. Nay, Ay, gadupay ni, gan anak da ni si kayo ni, gan anak da. Ay, tijidaktal ni, Atikat no, lukatam atikat at datikwana ko nagjanay. Talaba nga makapa. Waray lagkat katay na kun si kayo. Nyadata ni, nyadata ni, Diba? Agan anak dan sa si kayo. Hindi ni, nyatoy. Ni matmatay dapat gituin ni naganggangudan. Ni naganggangudan. Tapos kita nya dayta ni Sila alinta. Nagudong gana di jay. Sa Pilipinas lang siguro dayto ay katawanin na atira-tiran. Yan nagadu. Di balik ka bang ate ko oyster ito ni talaba. Sayang ang knife ko. Narigat si kayo. Kailangan nga talaga nga makali. Imas nga isaw-saw ti suka da ito iking ada sibuyas kin sili na. Wow! Ganyan man ni narigat. Kailangan nga talaga tiko. Pagala. Sayang. Nagimas ko mga sulto pun dahil din eh. Nagado ko naman. Wala na lagkat-katay. Siyempre malakas lagi kwaso ka. Kin sibuyas. Ngadasili na pauna yan eh. Una yun. Di ba di tanak to ta Pilipinas nga mga titalaban. Kita ni Ate ni nagdakkel ni Asa nga malukatan ka umot ti pagalak. Rigat.